Hello everybody, how are you today? How are you my students? I hope you are all in a good conditions. Today we are going to learn about invitations. So prepare yourself because we are going to identify, determine, and analyze what invitation is. Let's learn together. My students, what are these? Can you guess? There are two kinds of picture. Yes, they are invitations. Types of invitations. One is formal invitations. Formal invitations, which follows a dignified form, tone, style, in agreement with the established norms, customs, or values. For example, an invitation to a graduation party, an invitation to wedding party. Formal invitation atau undangan resmi itu memiliki bentuk yang sudah terstruktur. Bahasanya baku. Contohnya, undangan pesta kelulusan atau undangan pesta pernikahan. Sedangkan yang kedua, informal invitation. Invitation which is more casual. It is sent by short message or memo to the invitee. Example, invitations to a birthday party. Jenis yang kedua yaitu undangan informal. Yaitu satu undangan yang lebih casual, tidak baku, ya, yang dikirim oleh pengundang. Contohnya itu undangan ulang tahun. Okay, now let's talk about formal invitations. What is formal invitation? Formal invitation, it is an invitation which follows a dignified form, tone, style, in agreement with the established norms, customs, or values. Sebuah undangan resmi adalah sebuah undangan yang mengikuti bentuk yang sudah baku, sesuai dengan aturan yang terikat. Kemudian, what is social functions? Social functions to invite people to come to the formal event. Apa fungsi sosialnya? Fungsi sosialnya itu untuk mengundang orang untuk datang ke kegiatan-kegiatan yang resmi. Dan what is language feature? First, simple present tense. Second, detailed informations. Date, time, and place. The third, style of writing is formal. Bagaimana dengan unsur kebahasaannya? Ya, formal invitations menggunakan simple present tense. Informasi yang detail. Ada tanggal, ada waktu, dan ada tempat. Dan kemudian gaya bahasanya itu formal, artinya mengikuti aturan yang berlaku. And next, what is the generic structure? The first line is the names of the person who invites. The second line is the request for participation. The third line is the names of the persons invited.
The fourth line is the occasions for the invitations. The fifth line is the time and date of the occasions. The sixth line is the place of the occasions. The seventh line is the special instructions. The last line is the request for reply. Untuk generic structure atau susunan dalam satu undangan resmi, itu yang paling atas itu adalah orang yang mengundang. Kemudian yang kedua itu adalah permohonan untuk hadir. Kemudian yang ketiga itu adalah nama seorang yang diundang. Kemudian yang keempat itu adalah occasions for invitations. Kegiatan yang diundangnya itu apa? Kemudian yang kelima itu menunjukkan waktu, tanggal berlangsungnya event. Kemudian yang keenam itu tempat berlangsungnya event. Yang ketujuh itu mengenai special instructions atau perintah khusus dari yang mengundang kepada yang diundang. Kemudian yang terakhir itu adalah permohonan untuk jawaban. Apakah bersedia untuk hadir atau tidak bersedia untuk hadir terhadap undangan resmi ini. Okay, class, to make it clearer, now let's analyze this generic structure. Mr. and Miss Pujianto, as the first line, it is name of the host. The second one, cordially request the pleasure of your company. It is the praising. The third one, on the wedding ceremony of their daughter. The kind of event, jenis kegiatannya. On Friday, the 12th of December, it is about the date. At 7 o'clock, it is about the time. Gedung Kartini, Jalan Gatot Subrata, Jakarta, it is about the venue. And for number 7, dinner will be served at 8 p.m. sharp. It is about special instructions. And the last, number 8, R is VP Yani. It is about the request of response. While responding formal invitations. Formal invitations should be responded to within 3 days. Replies are written in third persons. Replying the invitation card provided should be preferable to handwritten. Reasons should be briefly stated for declining the invitations. Anak-anak sir, ya, merespon satu undangan resmi itu memiliki beberapa hal. 1. Harus direspon dalam 3 hari. Kemudian replies-nya itu ditulis dengan menggunakan kata ganti orang ketiga. Kemudian replies-nya atau responnya itu harus ditulis tangan. Kemudian yang terakhir, alasannya harus bersifat singkat, padat, dan jelas ketika menolak untuk hadir dalam satu undangan. Sebagai contoh seperti yang berikut. Acceptance. Ini berdasarkan undangan yang sebelumnya. Mr. and Miss Eri Utomo accept with pleasure the kind of invitation of Mr. and Miss Pujianto to the wedding ceremony of their daughter on Friday the 12th of December at 7 o'clock. Sedangkan yang berikutnya ini adalah contoh declining.
Mr. and Miss Situmorang regret that they are unable to accept the kind invitation of Mr. and Miss Pujianto for Friday, the 12th of December at 7 o'clock due to prior engagements. So, responding verbal invitations could be acceptance or declining. And responding the card, responding card comes with the invitation card. This card should preferably handwritten. Ketika merespon satu undangan, di mana terdapat juga responding card-nya, maka kartu undangan ini harus ditulis tangan. Apakah menerima, accept, atau decline. Kemudian biasanya ada lagi hal-hal yang bersifat teknis lainnya, seperti apakah menyukai makan ayam, atau menyukai vegetarian, atau menyukai fillet, dan sebagainya. So class, that's what we are talking about formal invitations. Thank you for your attention. Keep healthy and bye-bye.